Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki bölügimizni biz qırımtatar tilinde alıp baramız ve yayınımızğa teşrif buyuracaq, bağlanacaq musafirler ile Savaşnıñ 68-nci künü yüz bergen adiselerni laf etecekmiz ve, elbette ki, Qırımda yüz bergen soñki aktual meseleler etrafında laf etmege planlaştırdıq. Amma eñ baştan öz adımdan şahsen ve bütün ATR telekanalınıñ adından musulman ümmetini ve halqımıznı, sizlerni, qırımtatarlarnı mubarek Ramazan bayramı ile hayırlamaq ister edim. Yapqan dualarımıznı, tutqan orazalarımıznı Allah qabul ve maqbul eylesin. Aqiqaten de bu sene diger bir çoq senelerle qıyaslanğanı vaqıt er birimiz içün daa zor oldı ve hususan Ramazan ayı da bu sırada, amma bularğa baqmadan biz elbette ki ayaqtamız, ayaqta olmağa devam etemiz ve ayaqta olacaqmız. Ve mubarek Ramazan bayramlarını nice-nice senelerde inşallah artıq mustaqil ve serbest, azat etilgen, işğalcilerden azat etilgen Qırımda nevbetteki bayramlarnı qarşılarmız. Yarınlar, sevgiler, quvançlar, güzel künler adaletli, şerefli, namuslı insanların olsun, dep aytamız ve cümlemizni mubarek Ramazan bayramı ile hayırlamağa ister edim. Sayğılı arqadaşlar, men hatırlatam ki, biz künde eki saat canlı yayın yapamız özümizniñ imkânlarımız ile, zira savaş şartları, elbette ki, er keske farqlıca tesir etti, biz de istisna olmadıq ve faqat elimizden kelgence canlı yayınlarğa çıqamız. Siz de bizim yayınlarımızğa er daim bağlana bilesiñiz, telefon aça bilesiñiz, siziñ sesiñiz bizler içün çoq müim. Milliy Meclis azası ve Qırım gazetasınıñ muarriri Bekir ağa Mamut bizle şimdi Qırımdan canlı bağda, keliñiz onı selâmlayıq. Bekir ağa, selâm aleykum, hayırlı künler, mubarek Ramazan bayramıñız hayırlı olsun. Sizge de hayırlı olsun, çoqtan işitilmedik, Biz de siz bir-birimizni diñlemedik, o qadar vaqialar olıp keçti. Aqiqaten de. Ebet, ebet. Sağ oluñ, epiñizge, cümleñizge hayırlı olsun. Biz de, biz de sizni eşitmege memnünmiz, pek quvandıq, Bekir ağa, elbette ki, bu savaş şartlarında bir çoq telükeler mevcut, o sebepten biz bir çoqlarını da telükege atmağa istemeymiz, o sebepten bu biraz ara berdik. Amma, amma Bekir ağa, bugün bayram, Ramazan bayramı, Oraza bayramı, halqımızğa ne aytmağa ister ediñiz bu kün, böyle bir fırsatımız bar, buyurıñız. Ebet, birinciden, er kes ümütlerini pekitmek, saqlamaq, beslemek kerek, ruhtan, ebette, tüşmemek, belkim sabır da kerek olur, ebette, çünki, ve ne deyim işte, ümütnen yaşap, bunıñnen beraber devir öyle ki, er şeyge azır olmaq kerek. Elbette, teslim olmamaq, bu vaziyet bizge musallat etken özüniñ şartlarına teslim etmemek, boysunmamaq ve er bir alda özümizniñ degerimizni, guruhımıznı saqlamaq ve er vaqıt episi bir biz yekâne ve qadimiy milliy toplum olğanımıznı aqılımızda tutmaq. Böyle sınavlar halqımıznıñ başına çoq tüşti. Men bellegen edim, bizim ve menim ve men bizden soñ olğan nesilniñ başına böyle sınavlar tüşmez ve biz cenkni körmemiz, amma teessüf ki, işte, mına, öyle oldı. Bizge bizim baş yazımız, bizim nesilimiz ve bizim evlâtlarımıznıñ nesiliniñ baş yazısı da böyledir daa. Amma halq, ebet, özüniñ episi bir bu iradesini ve metinligini köstermek kerek. Ya nasıl is etile Qırımda, hususan bugün Ukraina ana qıtasında yüz bergen adiseler Qırımğa bir tesiri barmı, is etilemi içeride, vatanımızda? Ağırlıq, kerginlik, elbette, ve evel olğan duyğular, olar belli bir derecede, a o bilesizmi, bazı neler, telli aletler bar, muzıka aletleri, olarnıñ neteler de, tellerin daa çoq sozalar ve sesi. İncece ola ve yırtılmaq havfına kele. Belkim, bu benzetirmek, bilmeyim ne derecede çalışa, amma şahsen maña mına bu şeyni beñzete, elbette. Ve bu, ne deyim, işte, tabiiy ki, insanlarnıñ, men ümüt etem ve körem ki, işte, pek öyle ruhtan tüşürmey, amma, ebet, kederlete Ve, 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 ebet, içki alemini, duyğularını, duyğularına menfiy tesir ete, ebet, öyledir. Ve aynı Cenk qolay şey degil. Ve aynı zamanda bizlerni biraz böyle raatsızlatqan haberler sırasında bu keçenler Qırımda sanki, demek, qırımtatar teşkilâtlarınıñ böyle toplaşuvı, buna Qurultay dep ad berdiler ve faqat Qurultay olmağanını çoq yahşı bilemiz er birimiz. Mına bu tedbir etrafında ne tüşünesiñiz, Bekir ağa? Asıl da onıñ bir tesiri barmı? Bu teşviqat birisine asıl da çalışamı, yaraymı? Er bir toplaşuvğa Qurultay, muqaddes Qurultay adı berilse, bu, bilmeyim, kim aqılına öyle kele. No, ebet, başında belkim öyle niyetler bar edi, amma Qurultay bir künde ötkerilmey. Oña, biz bilemiz ki, daa 17 senesi de o sadecesine olmadı. Er bir bizim halqımız yaşağan toplu yerlerde aqiqiy böyle bir ve demokratik, gizli, musaviy böyle saylavlar olıp keçken edi. Ondan soñki qurultaylarımızda ekinci, üçünci, hususan dörtünciden başlap daa da demokratizleşip, o aylarnen vaqıt, bazıda yarım yıl vaqıt ala edi. Onıñ içün o padaqtan öyle, bilesiz, andan-mından memurlarnı toplap da oña qurultay adı bermek, o, ne deyim, parodiya bile degil, onı öyle mısqıl da dep teñleştirmege olmaz. İşte, toplandılar, olarğa öyle bir, işte, emir berildi, ne deyim, işte, öyle talap etildi, bir yerden bu şey çıqtı. İşte, o, ne deyim, işte, tabi olğan insanlar bu şeyni, ne deyim, mecbur oldılar, men öyle ümüt etem, öyle episi bir duyam, er alda çoqluq aqqında öyle demem mümkün, işte, yani toplandılar, bir qaç anda maruzacı işte, sözge çıqtı, ana, ve bunı teşkilâtçıları özüniñ, işte, belli bir propagandistik maqsadına yettiler. İşte, ondan, ondan ziyade ne ola bile? Tek bazı bizim, işte, evel körümli insanlarımız ve bu qurumlarda içlerinde öz vazifelerini saqlağan vatandaşlarımız bu, bu medeniy müessiseler yolbaşçıları, işte, özlerine bir daa bir, ne deyim, işte, bir leke kibi bir şey qazandılar, teessüf ki. Yazıq ki deycem. E, yazıq ki, aqiqaten de. Amma bunıñ bir halqqa bir tesiri barmı ya da yoq sizce? Yoq, onı nasıl tesiri ola bile? O, bilesizmi, böyle vaqıtları memuriyet, akimiyet, ne deyim, işte, ükümet, böyle iqtidar, qolunda iqtidar olğan insanlar özüniñ ömürinen yaşay, bu avam halq, adiy insanlar özüniñ ömürinen yaşay. Onıñ içün bu qaide universal, o, anda Rusiyeniñ merkezlerine taba u yerlerde de öyle şey, men belesem, belesem degil, işte mında da ve insanlar u şeynen asıl da meraqlanmaylar, olarnıñ bu ketişat çoq raatsızlana ve doğrusını aytqanda, ebet, bu ateş Qırımğa kele bilemi, bu işler insanlarnı telâşlandıra. Anda toplanğan ekenler, bir şeyler söylegen ekenler, bir şeyge qol tutqan ekenler, o, olarnıñ bir şahsiy işleri kibi bir şey, ne deyim men. Ya mına halq, halqnı raatsızlata der ekende, Qırımnı terk etken vatandaşlarımıznıñ miqdarı asıl da barmı, çoqmı siziñ bilgileriñizge köre, bu raatsızlıqlar sebebinden? Yoq, çoq degil. Men, men işittim, bar öyle hızmet, qaysı, demek, mına bu Avropa Birligi memleketleriniñ, hususan, hususan bu Baltıq boyu memleketleriniñ sıñırlarına taba alıp bara ekenler, bilmeyim, anda belli bir parağa ve sende Ukraina çetel pasportı olsa. Demek, böyle bir cibere ekenler. Bilmeyim, olar qaçaq sayılacaqmı, kim sayılacaq? Olar Ukraina vatandaşı olaraq, işte, öyle zuvalar diycem, işte. Er bir insannıñ özüniñ bir, ne deyim, işte, qorqusı barmı, özüniñ bir saqıntısı barmı, özüniñ bir planları barmı, belkim fursattan faydalanıp, çoqtan çet elge kitmeye, anda, işte, yahşı yaşayış, yahşı ömür, tınç, raat bir şeyler körmek peşine, belkim öyle yapqanlar bardır. Lâkin bu kütleviy öyle aqım, adise degil. Ve bilmeyim, episi bir men etrafımda ve kenişçe ve menim dostlarım, tanışlarım etrafında da halqnıñ ekseriyetiniñ ekseriyeti episi bir endi vatanda yaşağan soñ, işte, baş, baş, nasıl musibetler, baş yazısı ne olsa da, onı endi vatanda, vatanda netice körecek, işte. Ve men yuqarıda başını şunı başladım, episi bir insanğa has bu ümütnen yaşamaq, ana şu ümütnen de yaşaylar. Bir qaç tanesi çeşit böyle bir aytam da, şahsiy özüniñ meram, mevam, bilmeyim, daa bir niyet maqsatlarına köre öyle areketler yapadırlar. Amma olar sayılı insanlar, olar çoq degiller. Çoq sağ oluñız, Bekir ağa. Büyükten büyük teşekkürler bizlerge bağlanğanıñız ve suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Ramazan bayramıñız hayırlı olsun daa bir kere. Bekir Mamut, Milliy Meclis azası, bizler canlı bağda ve şimdi yayınımızğa Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarov bağlana, o bizni eşite. Refat ağa, selâm aleykum. Oraza bayramlarıñız hayırlı olsun. Tutqan orazalarıñıznı Alla qabul etsin. Cümlemizge Oraza bayram hayırlı olsun, mubarek olsun. Ne aytmağa ister ediñiz bugün halqımızğa? Bugün bütün halqımız bayramnı qarşılay. Siziñ tilekleriñiz neden ibaret olur edi? Ne qadar böyle çoq zor zamanlarda yaşasaq da, amma, elbette, insanlarımız bugün hepisi ümütlernen yaşaylar, hepisi kendileri yapqan ibadetlerine, dualarına, tutqan orazalarına Allahtan qabul isteyler. Ve maña köre, men hepimizin teren niyetimizi çoq yahşı bilem ve añlayım, çünki hepimiz bu niyetnen yaşayıq. Ne qadar tez olsa da, Allah bizde, bizge, Vetanımızğa hepimizge toplanmasına ve Vetanımız o zaman rus işğalcilerden azat olmasına işte nasip etkenini isteyik. İnşallah, olacaq bu yaqın zamanlarda, olacaq. İnşallah. Kelecek sene, demek, bayramların Qırımda qarşılaycaqmız, inşallah. Allah yardımcı olsun. Refat ağa, güzel sözlernen başladıq, amma ne yazıq ki, çoq güzel olmağan haberlerge keçmege mecburım. İsteyim de degil aslında, amma olar bar, olarnı laf etmek kerek dep tüşünem. Bizim rejissörlarımız şimdi bir fotografiyanı kösterecek. Men rica ettim yayından evel onı azırlamalarını. Qırımda, demek, qırımtatar teşviqatçıları, sözde qırımtatarlar, böyle sözde kene Qurultay qurğanlar, teşkil etkenler, qırımtatarlardan ibaret olğan bir toplaşuv. Şimdi men rica etem bizim rejissörlarımızdan bu fotografiyanı köstermege, imkân olsa tehnik ceetten, bizlerni şimdi eşiteler ve bularnı laf eter eken de baqarmız, laf etermiz siznen. Asıl da böyle adiy sualden başlayım. Ne, ne edi bu? Ne oldı bu? Bu FSBge nege kerek? FSB mi yaptı bunı şimdi köremiz. Nedir bu sizce? Bular kim asılda, Refat ağa, kim bunlar? Onda bir-eki men bilgen kişiler varlar, amma 90%ını böyle evelden cemaat içinde körünmegen kişiler. Amma tapıldılar degil, taptılar oları, ketirdiler bir yerge. Menim hatırladığıma bu 8 sene devamında Rusiye Qırımnı işğal etken soñra bu belki de böyle bir 155. böyle bir toplantı ruslar tarafından uydurılğan maqsadı. İşte qırımtatar milleti tarafından saylanğan Milliy Qurultayımıza ve Milliy Qurultayımızda saylanğan Qırımtatar Milliy Meclisine, Meclisniñ yerine işte başqa bir struktura qurmasına. Endi bu deyim da, ebet, men şaqa kibi söyledim, 155-nci böyle uydurğanları, bu da eveldeki yapqanları kibi boş olacaq. Çünki qırımtatar milleti kendi kendisini idare etmesine yüzyıllar böyle yüzyıllar devamında çoq yahşı alışmıştı ve çoq tecrübeli bir milletimiz, demokrasi printsiplerini çoq yahşı bileyik. Belki de bu demokrasi sözüni hepisi qullanmağa böyle becermediği vaqıt, bilmediği vaqıt, amma demokrasi printsipleri bizim milletimizin hayatında er zaman var edi, ta bu Qırım hanlığı zamanından ve bu printsiplerimizin hem önemlisi saylavlar, seçim. Böyle atlayıp birisi da men olacağım, öyle degil. Milletimiz er vaqıt kendisi qabul etken bu qaidlere köre saylavlar ötkere edi ve Qurultayımız ve Meclisimiz de işte böyle printsiplernen quruldı ve şimdi ruslar ne qadar isteseler de böyle bir mahsus bir qurulış sanaya ketirip de Qurultaynı ve Qurultayımızı ve Meclisimizi deñiştirmege ya da olarıñ rolüni yapmağa bunı iç becermeycekler, çünki ruslarıñ mentalitesinde saylav degen söz yoq. Ve şimdi bu cuma ertesi Qırımtatar teatronıñ salonında toplanğanları qırımtatar milleti tarafından orada birisi böyle saylanmadı. Men baqtım bazılarıñ böyle söylediklerini, misal içün Qurşutov degen birisi bar, ziyanlarımızdan birisi, bu Aluşta mı Yalta taraflarından Qızıltaş degen futbol takimini işte temsil ete. Temsil ete, saip, saibi da kibi körüne maña, o qadar teren bilmeyim. Ve böyle ofurtıp, ofurtıp mikrofona dedi ki, Endiden başlayıp birisiniñ haqqı yoqtır qırımtatar milleti tarafından kendisini temsil olaraq köstermege, çünki bugün bu salonda qırımtatar milletin temsilcileri toplanıp, bu haqqını kendilerine aldılar, qollarına, işte, bütün etraftaki bütün olaylar, olğanlarını kontrole aldılar, ellerine aldılar ve mana bu salondaki olğan kişiler qırımtatar milleti adından qonuşacaqlar, deyip, böyle bir ofurtıp-ofurtıp söyledi. Amma kendisi de çoq yahşı añlay, o qadarlıq cail bir insan degil. Deyim da, salondaki kişiler, işte, ya da bu yerli şuralarğa soñki saylavlarda saylanğan kişiler ve saylandıqları vaqıt, elbette, oları sayladıqları vaqıt aralarında bir-eki dane qırımtatarlar, qırımtatar saylavcıları kelip kendi oy seslerini vermiştirler, amma orada ruslar da verdiler. Ve biz bileyik ki, bu işğal etilgen Qırımda ötkerilgen saylavlar hepisi tek ruslarnıñ kontrolünde degil de, adaylar, kandidatlar ise ruslarnıñ razılığınen cedvellerge gidirildi. Ve o sebepten, deyim de, o qadar kendilerini ofurtmasınlar, qırımtatar milletin temsilcileri degil de, rus işğalcilerin uşaqları, rus işğalcileriniñ hızmet etken olarnıñ yaqınları, qırımtatar milletine qarşılıq yapqan kişiler o teatroda toplandılar. Ya, bilesiz, men neni farq ettim? Men de taqip ettim de, asıl da biraz böyle şaşırdım dep aytmağa mümkün, çünki Qırım işğal etilgeninden soñra ruslarğa, demek, itaat etken bazı kesimler ve bazı kişiler mında yoq ediler, misal olaraq, müftiyatnı alacaq olsaq. Qırımnıñ sözde müftisi yoq edi. Soñra rus işğalcilerge çalışmağa başlağan Milliy Meclis azası Remzi İlyasov yoq edi. Onıñ yanı sıra daa bir çoq diger, asıl da çoq degil de, amma miqdarını biz cümlemiz bilemiz, olarnı, olar da yoq ediler demek. Ne içün siziñ fikriñizce, artıq olarnı köterip attılarmı işğalciler, yañı özüne ihanetçilerni qıdıralar ya da neden sebep? Siz şimdi menden yahşılarını ya da yahşılarından biraz beterlerini añlamağa isteysiñizmi? Meraqlı çünki men içün asıl da neden sebep böyle aceba? Men kendi, kendi bilgenlerimi söylerim, çünki er bir oradaki Qırımda olğan olğan olaylardan haberlerimiz bar, kerçekten de bar. Çoq şeyleri biz söylemeyik, çünki zamanı kelir ve bazı şeyleri söylediklerimizniñ zararı biraz ziyade olur faydasına köre. Ve o sebepten şimdi böyle söyleyim. Şimdi bu toplantını ötkermege bir-eki taraflar aşıqtılar ve çalıştılar. Çünki bu toplantı toplantıyı ötkermesine qarar FSB tarafından keldi ya da Rusiyeniñ işte bu özel teşkilâtları tarafından keldi. Neden? Çünki bu rus işğalcilere göre şimdi Qırımda nasıl olsa da olar her bir taraftan Qırım toplumını böyle basıp aldılar da ve şimdi 24 fevralde esas Ukrainadaki başlanğan cenkke qarşı böyle insanlar qarşı söz açıqtan söylemeyler Qırımda. Er bir taraftan deyim de kontrol eteler. Amma bundan da ziyade rus işğalcileri bu insanlar Putini ve Rusiye devleti işte bu cenkni yapqanını haqqı bar ve böyle bir maqtayıp söylediklerini isteyler, añlaysıñız, destek etkenlerini isteyler ve her bir oradaki toplumnıñ her bir qısımından ruslar tarafından mahsus uydurılğan Beyaz Rusiye ya da bilmeyim diger milliy milletler azınlıq azınlıqlardan çeşit türlü böyle fleşmoblar varlar, qırımtatarlardan yoq edi. Bir-eki dane kişi işte Putin yahşı yaptı, ya bilmeyim doğru yaptı deyip çıqqanları var edi. Birinci künü, misal içün, Eskender Bilâlov ya da bu Eyvaz Ümerov kibi soyları. Amma toplumumız tarafından böyle biz Rusiyeni, Putinni destek eteyik ve şimdi başlağan cenkte doğru yapa, öyle, böyle deyen aslı qırımtatarlardan böyle yalanlıq hiç bir vaqıt çıqmazdı, çıqmadı ve çıqmaz. İnşallah olmaz bu. Ve Rusiye tarafından işte buña diqqat ettiler ve dediler ki, böyle olmaz. Şimdi öyle bir şeyler uydurıñız da ve Moskova mana qırımtatarlar da Putinge, Putinge ve bu başlanğan cenkke qol tutalar, destek eteler ve bir şeyler ötkeriñiz deyip qıçırdılar Kremlden, kerçekten de qıçırdılar. Ve çapa-çapa bir-eki gruppalar bunı tez-tez ötkermege davrandılar. Bu, epiñiz kördiñiz, ideya seslendiginden ve bu toplantı ötkermesi arası üç-dört kün keçti. Ve bu onı köstere ki, ne qadar aşıqıp bunı yapqan, ne qadar böyle tez toplamağa bu tedbirni istediler. Ve endi siziñ sualiñizniñ etrafında. Elbette, şimdi rus işğalcilerinden birlikte çalışqan kişilerin aralarında biraz bu añlamamışlıq degil de, qarşılıq bar. Çünki böyle kötü ya da çoq pis yapılğan çalışmalarda añlamamaşlıq olmaz. Böyle pis davrandıqlarında insanlar işte bir-birlerine konkurentsiya kibi baqa bilirler. Ve şimdi orada Eyvaz Umerov yapqanına degil de, ne qadar böyle cail şekilinde, çünki bilesiñiz, böyle zarar yapqan insanların içinde de. sırasında da ya da yamanlıq yapqan insanların sırasında da çeşit türlü farqlı insanlar ola. Bazıları ne olsa da biraz tecrübeleri bar, biraz yaptıqları vaqıt aynecilikten yapalar, insanları aldatmağa tırışalar, biraz bilgileri bar, söyledikleri vaqıt yahşı etip uyduralar. Eyvaz Ümerove keldigimiz vaqıt bile oqumamış, terbiyesiz böyle bir soqaqta böyle terbiye alğan bir erif. Ve onıñ yapqanını, bu formalarına qarşı olğan kişiler barlar ve bu kişilerin içinde işte Dilâver Kaydanov degen birisi, Şerif Osmanov, bu sağ tarafta deputat olğanı, mana men şimdi evelden söyledigim Albert Qurşutov, mana bu gruppalar dediler ki, Eyvaz kelmesin ve keskinden Eyvazğa bildirdiler onı istemediklerini ve o bu salonğa, añladığıma köre, kelmedi, men daa başqa haberler almadım. Bu, ana bu, işte böyle çoq kendisini böyle digerlerine köre, digerlerine köre çoq böyle pis şekilde alıp barğan erifke, erifni qonuştıq. Şimdi Remzi İlyasov, Seytumer Nimetullayev, bular bu ideyağa qol tutmadılar, çünki işte bir araya kelmey olmadılar bu kişilernen. Men şimdi söylerim kimlernen. Bular kelmediler. Seytumer Nimetullayev kendisini her bir yerde köre. Çünki onıñ tüşüncelerine köre, 2014 senesi o Herson vilâyetinden ruslar zapt etken Qırımğa bütün malını bıraqıp gitti, orada ruslara hızmet etti, Rusiyeyi destek etti, o qadar çoq kendisine zararlar kördi ve şimdi onıñ vaqtı keldi. Siz endi meni bu eñ büyük vazifeyi maña beriñiz de, men biraz qazanayım ve kendimi de biraz küçlendireyim, deyip, böyle fikirleri bar. Ve geldi bu Geniçeskiy rayonında, Herson vilâyetinde yaqın zamanlarda orada böyle çoq böyle aç, qapalı şekilde insanların arasında çalıştı. Oradaki bu iş adamlarınen körüşti, amma orasını eline alğan rus işğalcileri Seytumer Nimetulayevni iç bir yerde vazifeli kişi kibi körmeyler, istemeyler. Ve şimdi bundan biraz çoq böyle raatsızlanıp, şimdi kendisine yeni bir böyle bir rol ya pozisyon aramaqta bu Seytumer Nimetullayev. Remzi İlyasovnıñ o qadar derence düşüncelerine haberim yoqtır, belki kendisinden sorarsıñız, belki de söyler size. Amma o toplantıya Eskender Bilâlov keldi. Eskender Bilâlov bu 24 fevralde bombalar, birinci bombalar, raketler Ukrainanıñ her bir etrafındaki şeerlerge uruldığı vaqıt Eskender Bilâlov, aferin bizim prezident, sağ olsun Putin, işte mana endi her bir yerde adalet tiklemesi içün böyle yahşı, bilmeyim, adımlar başladı deyip, kendi Feysbukında bularnıñ hepsini yazdı. Ukrainada yüzlernen adamlar öldürile, olarnıñ içinde kiçkene balalar öldürile bu bombalardan, raketlerden. Eskender Bilâlov ise bunı, buña quvanğan ve açıqtan Putinge qol tutqan kişi kibi kendisini kösterdi. Çoq yandım men bunı körgende, körgende, çünki qırımtatarlardan bu qadarlıq namussızlıq ya da bilmeyim bu qadarlıq böyle diger insanlarğa hıyanetlik, duşmanlıq iç bir vaqıt aramızda böyle öyle aslı öyle o insan ola bilecegini men iç bir vaqıt tüşünmedim. Amma Eskender Bilâlov kendisini öyle yaptı ve kerçekten de Eskender Bilâlov şimdi bu toplantıya keldi ve şimdi olar orada böyle bir grup oldular. Baqıñız, Eskender Bilâlov, Müfti bey kelmedi, Müfti bey dediğim vaqıt Emirali Ablayev, çünki. Bu müftiyliğin zamanı bitti, çoqtan bitti ve oradaki saylağan çeşit türlü toplantıların iç bir türlü qıymeti yoq. Çünki işgal, işgallikte ola ve insanlar raat-raat istedikleri kibi ne söyleye bilirler, ne saylaya bilirler. Ve o sebepten Emir Ablayev kendisi kelmese de, amma añladığıma köre de orada kendisiniñ muavinlerini gönderdi. Men orada evelde Qırımtatar Milliy Meclis azası olan Ayder Acimambetovnı kördim. Elbette, biz onı Qırımtatar Milliy Meclis qararınen onıñ vazifesini toqtatmıştıq. Ruslan Yaqubovnı kördim orada, bu Aqmescitte çalışqanını ve işte bazı çoq körünmegen insanlar bu tedbirge çoq hızmet ettiler. Olarnıñ içinde Edip Gafarov. Men şimdi bu soyadlarnı söylediğimi o sebepten yapam ki, söylediğim o sebepten, çünki insanlar bilsinler. E, Bizim müim bu. tek bilgimiz degil de, çoq detal-detal olarıñ yapqanlarını, yapqanlarını bileyik ve rollerini bileyik. Edip Gafarov, Çingiz Yakubov, elbette, Çingiz Yakubov. Universitetten ocalar varlar. Men şimdi söylemeyim soyadlarını, çünki ümütimiz var, olar çekilirler bu pislikten. Bazı mektepte çalışqan, yeniden endi bu işgal zamanında vazifelerge atılğan ocalar ya da müdirler. İşte köy şura deputatları, bular toplandılar, bazı beyanatlar qabul ettiler, isteseñiz olarnıñ etrafında soñra qonuşırıq, neler, nasıl qararlar aldılar. Mana bu söylediğim Gafarov, Çingiz Yaqubov, Gafarov, Edip Gafarov, universitetteki bazı ocalar, işte bular buña çoq qol tuttılar. Şimdi burada daa bir kişiniñ çoq büyük rolü bar. Bunı da mıtlaq söyleycem. Ervin Musayev. Ervin Musayev, eger böyle formal vazifelerini alsaq, Bağçasaray rayonınıñ şura deputatı, aynı zamanda rektör yardımcısı, rektör dediğim vaqıt bu Çingiz Yakubov, Aynı zamanda bu Aksönovnıñ danışmanı. Mana bu Aksönovnıñ danışmanı dediğim vaqıt, bütün bu bağlantılar mana bu gruppanen şimdi Ervin Musayev alıp bara ve şimdi kelecekte bu kişiler öyle düşüneler ki, ne olsa da şimdiki fikirleri, yarın öbür kün deñişebilir fikirleri, çünki kene de bu birinci sefer degil. Men şimdi söyleycegim, evelden de diger kişiler, bular da olarnıñ içinde bar ediler, böyle tırıştılar, amma becermediler. Şimdi bu kişiler düşüneler ki, azırlanacaqlar, bir türlü böyle insanları milletimizin içinden kösterecekler, bu milletlerge milletimizin, halqımızın temsilcileri deycekler ve oları bir vaqıt nasıl olsa da gene de toplantıya çağırıp, o vaqıt böyle bir bu kontrol etilgen insanların içinden işte böyle bir formal şekilde saylavlar ötkerip, Qırımtatar Milliy Mecliske qarşı bir struktur qurmasına düşüneler. Amma becereceklermi, becermeycekler, şimdi men soñunacek bilmeyim, amma bu kendi ideyalarını, fikirlerini olar rus işğalcilerge ya da kendi saiplerine olar endi bildirdiler. Ya siziñ fikriñizce, bu asılda yapılğan tedbirniñ esas maqsadı neden ibaret edi? Bu mesac kimge berildi, ne sebepten ve halqımızğa bir de bir tesiri barmıdır? Şimdi bütün bu yapqanları mana bu bir cümlege bağlı. Men bunı rus tilinde çünki yazdılar. Bu endi başqa bir fikir keldi da. Bular bu o qadar milleti aldatacaq içün yapqanlarında bir söz böyle qırımtatarca qullanmağa da bilmeyler, istemeyler, bilmeyim, becermeyler. İşte, o qadar kendilerini qabarıp alıp alıp baralar da, mana bu şimdi olar qabul etken. Yazıdan men bir cümleni oquyım. Bir degil, eki. Мы, крымские татары, проживающие на своей родине в Крыму, выражаем полную поддержку внешнеполитическому курсу президента Российской Федерации Владимира Путина, направленную на защиту суверенитета и обеспечение безопасности нашей страны и ее граждан. İşte böyle bir fikiri dağıtmaq içün ve soñra yazalar, işte biz bizim liderimize inanıyıq ve biz bizim ğalebemizge eminmiz ve başımızda, başımızın üstünde temiz kök olğanına, temiz ve barış kök olğanına biz çoq büyük teşekkürler bildiriyik, deyip, Putinniñ adına böyle, işte, baqıñız, qırımtatar milleti adından şimdi olar deyirler ki, biz qol tutayıq ve destekleyik bütün bu Ukrainağa yapqan basqın, basqında degil, cenkten ve oradaki öldürilgen kişilerge. Bu o qadar böyle bir terenden bu cinayet, cinayet, cinayetçilerin sözü. Çünki bazı insanlar kendileri öldürmezler, amma öldürgen kişilerge destek eterler, öldürgen kişilerge yardımcı olabilirler. Mana bu sözlerni yazğan kişiler, işte bular rus bu katillerinden hiç bir türlü farqları yoq. Bu sözlerni kim yazğanı, nasıl olar muzakere etkenlerini de biz yahşı bileyik, dört-beş kişi aralarında. İşte vaqtı kelecek, buña olar hepsine cezalarını verecekler. Amma burada başqa bir mesele de bar. Biz bileyik ki, bu salonğa kelgenleri, olar dediler ki, üç yüzden, 300 deneden ziyade kişi geldi. Birinciden oraya birisi gelmedi, oları oraya mal kibi sürüp ketirdiler. Qorquttılar ve bir taraftan oları qorquttılar, ekinci taraftan olar da qorqup, qorqtuqlarından oraya keldiler. Deycegim, kendi isteklerinen degil. Ekinciden, orada tek bu köy, qasaba şuralarınıñ deputatları degil, orada devletke çalışqan, ebet, etnik qırımtatar, milleti qırımtatar olğan kişiler de bar ediler. Şimdi añlayıq, yüzden 95-i, belki de yüzden 98-i oraya kendi isteginen kelmediler. Oları qorquttılar. Olar işte, bilmeyim, mecburiy oraya keldiler. Amma kelmeseler de, birisi olarnıñ başlarını kesmeycek edi. Tek ne zor olacaq edi, vazifeden boşata bilir ediler. Eger böyle vazifeli kişiler olsa, oları devletke bağlı, Rusiye devletine bağlı vazifelerinden boşata bilir ediler. Ya o qadarlıq endi burada terezede seniñ namusıñ, gelecegiñ ve da bugün seniñ bu yalnış ya da qanunğa qarşı yapqanıñ. İşte bu insanlar bu seçimi geçmediler. Orada 300 kişi yoq edi. Patlasın, bilmeyim, aşağı-yuqarı bir 150-den ziyade kişi var edi. Amma ne olsa da, işte olar böyle bir süret, böyle bir, ruslar degen kibi, сделали картину. Ve Eyvazı oraya kidirmeseler de, amma eki kün tek Eyvaz qıçırdı, tek Eyvaz bağırdı. Ana işte menim bütün bu yapqanlarım böyle bir yahşı neticeye keldi. Aqmescitte böyle toplantı ötkerildi. Bu menim bütün bu hızmet etkenimniñ neticeleri. Amma bu pis erif daa bir şey yaptı ki, ve buña, bunı ebet oña bu FSB tarafından söylediler, daa bir fikir dağıtmağa ve bu fikir böyle, Eyvaz bunı dağıttı. Bu fikir bu toplantıda iç seslendirilmedi. Eyvaz dağıtqan fikir amma toplantıya esaslandı. Toplantıya bağladı bu seslendirgen toplantınıñ dışarında fikirini. Dedi ki, qırımtatarları göñülli olaraq, dobrovoltsı olaraq. Rusiye askerligine varacaqlar ve bu savaşta iştirak etecekler. Men bu toplantı bitti-bitmedi dedim ki, varıñız da bu rusların voyenkomatınıñ yanında bekleñiz, Eyvaz sabadan kelecek göñülli rus askerligine yazılmasına, yoqsa üyleden soñ kelecek. Amma dedim, qafañıznı çoq ağırtmañız, dedim, cevap, dedim, bir vaqıt kelmeycek. Çünki öyle kişiler varıp kendileri çağırğanlarına hiç bir vaqıt girmezler. Mına, bilesiz, men daa neni añlamağa tırışam? Bütün dünya zaten bugün añladı Putinniñ artıq ne yapqanlarını, Putinniñ bir cinayetçi, bir qatil olğanını ve asıl da mında Putinge dünyağa isbatlamağa kerek yoq asılında, demek Qırımdamı, işğal etilgen başqa topraqlardamı onıñ bu sözde spetsoperatsiyasını birisiniñ desteklegenini ve ilâhre ve hususan qırımtatarlarnı Bu yapılğan tedbir siziñ fikiriñizce, Putinge böyle özüni begendirmek içün yerli akimiyet ve bu bazı ihanetçiler tarafından teşebbüs etilgen bir tedbir olaraqmı yapıldı ya da Kremlinden berilgen bir emir olaraqmı yapıldı ki, ekinci variant, mence, mantıqsız. Şimdi bu toplantıyı böyle acele bir şekilde ötkerdiklerin eki-üç sebebi var. İşte söyledim, birinciden olar bu bu aslı Rusiyeniñ toplumına, Rusiyeniñ toplumını şimdi kendi qollarında, kontrolünde tutması içün Kreml her gün daa ayrıca-ayrıca böyle mehanizmler ya da tedbirler uydura. Çünki her gün cenkte rus askerleri öldürile ve olarnıñ sayısı çoqlaşa. Bugüne köre, şimdi, vay Alla, belki siz söylersiñiz, men baqtım, amma şimdi yañlış söylemeye istemeyim. 24 biñge yaqın. 20, men 23 binden endi çoqtan atlayıp geçti söylemeye istedim, 24 bine geldi. Baqıñız, bu ve şimdi er vaqıt bu Rusiye propagandası işte oradaki toplumını böyle elinde tutmaq içün yalanlar aqşamdan sabağacek 24 saat aslı künde aylandıra da ve Qırımda köstere işte mana Tomsk bilmeyim, Qazan ya da İjevsk, o yerde, bu yerde, Çeçenistanda, işte hepsi Putinge qol tutalar, onı yapalar, bunı yapalar. Şu arada Qırımğa keldiğimiz vaqıt ille sual doğa, ya Qırımda qırımtatarlarnıñ sesi buraya işitilmey, ya oları da bir qullanayıq da ve olarnı, olarğa belki biraz simpati köstergen Digerleri, olar da biraz şaşmalasınlar, ya olar da desinler ki, vay Alla, qırımtatarları da öyle düştüler. Ve şimdi bu böyle bir toplantı ötkermesi, bu Rusiyeniñ iç politikasında qullanması, dışarığa degil. Dışarıda bu hiç bir şey, buña şimdi diqqat etmezler, çünki dışarıda ruslar ne qadar yalancı olğanlarını hepisi bile. Ekinci sebep, Bu Eyvazın ağızına, bu pis ağızına FSB kendi mesecini soqup da, oña seslendirdikleri, Qırım tatarları göñülli olaraq Rusiye askerligine girecekler de ve Ukrainaya qarşı savaşlacaqlar eken, cenkleşecekler. İşte, baqıñız, bu o qadar böyle tek aqılsız degil de, o qadar bir olmacaq bir fikir, amma söylendiginden soñra jurnalistler bunı dağıttılar da ve bazı yerlerde dersiñ ki, vay, qırımtatarlar da endi askerlik yapacaqlar, çünki ruslar çoq becerdiler bu çeçen faktorını ya da Çeçen dediğimiz vaqıt bizim dostlarımızın buradaki Ukrainayı qorçalamağa içün cenk yapan çeçenler çoq canları ağıra, deyler ki, Kadırov tarafdarları, Kadırov tarafdarları. Amma dünyada deyler ki, işte çeçenler mana Rusiyeniñ tarafında cenk eteler, da bilmeyim burâtlar, ya da yaqutlar, ya da bilmeyim başqırtlar. Şimdi birisi dedi, qırımtatarları da bir seslendireyik. Onıñ içün o sebepten biz, elbette, erteden bularnı bilip, kerekli bütün medialarda kendi meseclerimizi dağıttıq ve dedik ki, Simferopolde ya da Aqmeçitte FSBniñ kontrolinde böyle-böyle bir toplantı azırlana ve bu toplantıda böyle-böyle mesecler dağıtılacaq deyip. Biz bunı erteden her bir yere bildirdik, açıq şekilde medialarda ve buların şimdi zorlandıqları böyle boş oldı. Ve üçünci faktor, bu Qırımtatar Milliy Meclisiniñ faaliyeti. Şimdi bu 24 fevralden soñra, 24 fevralniñ sabasında ve bugünecek devam etken bu açıq şekilde, böyle ateş şekilde alıp barğan cenk, cenk biraz Qırımnı böyle dersiñ ki, çetke böyle çeken kibi yaptı da, amma kene de bütün dünya qırımtatarlar ve Qırım içün qonuşa. Qonuştığı vaqıt da bütün dünya Qırımnıñ ve qırımtatarlarnıñ durumını Ukraina devletin pozisyonından ve Qırımtatar Milliy Meclisiniñ pozisyonından davranalar. Bundan başlaylar. Deycegim, ve şimdi bu qırımtatarlar tarafından bir-eki dane ruslarğa hızmet etken kişilerge böyle olarnıñ qarşına sekirdikleri vaqıt FSBniñ hadimleri böyle dediler, dediler ki, öyle olmaz, bütün dünya Qırımtatar Milliy Meclisten ögrene Qırımda ne olğanını da ve Qırımtatar Milliy Meclisine esaslana, dayana ve inana ve o sebepten onı biraz deñiştirmeye kerek da ve sizler Qırımda toplanıp kendiñize Qırımtatar Milliy Meclisiniñ rolüni de-fakto olaraq alıñız da ve devam etiñiz deyip, olarğa böyle bir ruhset berdiler. Amma bu, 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 bu kişiler, ya ne deyim, kişilermi? Tamam, bular işte bildikleri kibi yaptılar, bildikleri ise er vaqıt doğrusız, haqsız ve caillik, cailliknen yapıla ve insanımız bu qoqlalarnı çoq yahşı evelden de bile edi ve daa bir kere de ne qadar böyle oları oynattıqlarını milletimiz yahşı etip kördi. E, şimdi eñ baştan oynatqanlarnı biz yahşı bilemiz de, siz misal olaraq bu kişiler sırasında yañılarnıñ peyda olğanını köresiñizmi ya da yoqtır olar? Şimdi orada hepsi çoq o qadar yahşı olğanını böyle memnunmız desem, bu da çoq doğru olmaz edi, çünki sekiz sene işğaliniñ devamı ve bazı gençlerimizin qafalarında çeşit türlü fikirler, düşünceler varlar ve bazı suallerge cevaplarnı tapmağan soñra bize köre yalnış yollarnen de yollarğa da çıqmağa başladılar. Men şimdi oradaki olğan şahsiyle bazı olğan tek böyle insanların insanlarnı umumiy şimdi qonuşam, böyle şahsiyler olaraq degil, amma haberimiz var, bazı kişiler işte öyle oldı bu vaqtecek, Ukraina bunı becermedi, ya hayat gite, biz universitetni bitirdik, çalışmaya kerek, daa bilmeyim bir şeyler. İnsanlar kendilerini añlatalar. Amma işte nasıl söyleyeyim, hayatta öyle öyle devirler kele de, biraz sabır eteceksin ve ne qadar böyle başqa yollar qolayca körünse de, amma adalet yolundan sen iç bir vaqıt burmacaqsıñ başqa yollarğa, adaletsizlik ya da haqsızlıq yollarğa, çünki olarnıñ soñu daa çoq yaman ola bilir, daa çoq böyle bir qapqana ketire bilir. İşte, böyle bazı düşüncelerimiz bar ve o düşüncelerimizge sebepler de bar Qırımda. Olarnıñ etrafında ebet çalışmağa yollarını arayıq. Amma şimdi ne olsa da, siz bunı kendiñiz de dediñiz ve men bunnen bitirmege isteyim. Baqıñız, bütün dünya şimdi, kerçekten de bütün dünya şimdi oradaki dört-beş Rusiyege, Rusiyeniñ ağzına baqqan ülkeleri men şimdi seslendirmege istemeyim. Amma bütün dünya Rusiye tarafından Ukrainağa alıp barğan cenkke qarşı. Bütün dünya Ukraina topraq bütünligini destek ete. Topraq bütünligi dediğim vaqıt, rusça territorialnaya tselostnost, eger añlamayan soyları olsalar, demek ki, bütün dünya bunı destek ete de, yarın öbür kün Qırım yarımadası Ukrainanıñ sıñırına mıtlaq kelecek. Şimdi mana bu 24 fevralden soñra. Bazı hükümetler, bazı ülkelerin hükümeti ve çoq böyle körümli hükümetlerin, ülkelerin hükümetleri, misal içün, Büyük Britaniya ya da İngiltere, ya da Poloniya, ya da Almaniya, dediler ki, şimdiki Rusiyege qarşı yapqan yaptırımlar hiç bir vaqıt azlaşmacaq, alınmacaq, Qırım Ukrainanıñ sıñırına qaytmayıncek. Demege istedim ki, kerçekten de bu, biz qaç kere, Gülsüm qardaşım, bunı siziñ yayınlarıñızda seslendirdik ve belki bazıları biraz böyle, bilesiñiz, tikaran inanmayıp baqmıştılar, amma şimdi endi hükümetler, dünya ülkelerin hükümetleri bu fikirni söyleyler, başqa sözlernen, amma bizim sözümize geldigimiz vaqıt böyle, bu Rusiye Ukrayina cenkniñ soñu Qırımnıñ azatlığı ve o sebepten orada gençlerimiz gerçekten de biraz sabır olsunlar, yalnışlıq yapmasınlar, kendilerini lekelemesinler. Yarın bir kün Qırıma hepimiz geldigimiz vaqıt ve Ukrayina devleti orada yeniden bütün bu adaletliğini tiklediği vaqıt Qırımdan mecburiy gitecek olsalar bizim milletimizin içinden orada on, on beş, 20, 25 kişiden ziyade olmasın. Yüzlernen insanlar gitmesinler, çünki biz hepimiz bir millet ve milletimizge, toprağımızğa, Vetanımızğa, Qırımğa ve, elbette, devletimize, Ukrainağa hızmet etişimiz kerektir. Teşekkürler, Refat ağa, çoq sağ oluñ. Zaman informatsion programması bizlerni aşıqtıra. Ne yazıq ki, yarın bu saatlerde körüşkence. Milliy Meclis reisi Refat Çubarov bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, Zaman programması yayınımıznı devam ete. Soñra Praim Mujdabayev programmasını seyir etiñiz. Körüşkence.